Спиридонов Проня толоруутугар сурук. Ааптар Екатерина Никифорова Куо. Хараҥа, чүмэчи уотугар саллаат бүк түһэн сурук суруйар. Эдэрикээн уол иһигэр саныыра. Эргиллиэн дуо аны төгүрүк алааспар, суугунуур чараҥмар, ийэлээх аҕабар Билиэм дуо мин эдэр саас кэрэтин, имэҥнээх тапталын, ыал буолар дьолун, аҕа буолар үөрүүтүн. Билиэм дуо мин бу уоттаах сири уордаах хонуутуттан тыыннаах хааламмын, истиэм дуо мин айылҕам уһуктарын, үрэҕим халдьыгырыы устарын, кус-хаас саҥатын, күөрэгэй чыычааҕым дьырылыы туойарын, кыа хааҥҥа биһиллэн, туой буорга миһиллэн, окуопа түгэҕэр эппиэтэ суох бу сурук хааллаҕа. Биллибэт сиригэр эдэрикээн саллааты, күл-көмөр көмтөҕө, сир ийэ кистээтэҕэ, сыл-хонук сэмилиттэҕэ.